Late nambat 126. Sala omna pan ciahkikna. Tang khatna. Topa in Zion ah eite hong ciahpih kik ciangin i mang tawh kibang liang hi. Tang nihna. Lungdamin i nui a, lungdam lua-in la i sa hi. Tua ciangin minam dangte kiho-in, Topa in amau adingin na lianpite bawl khinta hi, ci uh hi. Tang thumna. Topa in eite adingin na lianpite bawl khinta a, eite i kipak hi. Tang lina. Topa aw, leikiona munah guah in tui a puak bangin kote nopsaknate a ngei hong bangsak kik ta in. Tang ngana. Khitui tawh khai a tuhte lungdam-a kikona tawh an lasa, an lasa. An lasa ta in, an lasak ta in. Tang gukna. Kapkawmin kuankhia-in a tuh ding khaici a pua mi in lungdam-a kikona tawh buhlomte pua-in inn lam hong ciah ding hi, hong ciah ding hi. Late nambat 126, tang khatna. Zion ah eite hong ciahpih kik. Zion panin Israel-te ading hotkhiatna hong tung ta leh maw, cihna tawh tauna kammal ahi hi. 47, Job a lian 42, a neu 10. Hih hotkhiatna hong tunna pen 701 BC kumin Sennacherib in Jerusalem lak a sawmna panin a kilehkikna tawh hih kamsanna hong tangtung hi. Tua hangin Hezekiah tungah a kim le pama kumpite in letsong puak uh hi. Khangtangthu nihna a lian 32, a neu 22 pan 23. Hih kamsanna pen 538 BC in Babylon panin Jerusalem hong ciah uh ciangin a tamzaw hong tangtung leuleu hi. Late nambat 126, tang 5 pan tang 6. Khitui tawh khai a tuhte lungdam-a kikona tawh an lasak ta in. Lungsim kitam khamin thuman takin khaici tuh a, lungsim khempeuh tawh thu ngen leng Pasian kiang panin kha khanlawhna le a lamdang nate, na lamdangte thuphate hong pai ding hi. Mate a lian 5 a neu 4, Korin nihna a lian 9 a neu 6. Thu um mite in tu laitakin hanciam takin a tuh uh khaici pen Pasian in mailamah a dim letin hong atsak ding hi. Pasian tungah thumanna, dikna le tangmi thungetnate tuhin i gam, i gimnate thupisak loin Pasian in gualzawhna lianpi tawh an hong laksak ding i lamet ding hi. Jeremiah a lian 31 a neu 9.